Раҫҫейри кӗнеке кӑларакансене пӗрлештерекен ассоциаци паян Чӑваш Енре хӑйӗн икӗ кунлӑх семинарне вӗҫлерӗ. Пӗтӗмлетӳ ларӑвӗнче пурнӑҫа кӗртмелли чылай ыйту палӑрчӗ. Кӗнеке пичетлесси, ӑна вулакан патне ҫитересси тата вулавӑш культурине ӳстересси. Вулакан патне тӳрӗрех ҫул тупасси ҫакӑн пек тӗллев палӑрчӗ семинарта. Паллах, паянхи кун ҫынсем сахалрах вуланӑн туйӑнать. Ҫӗнӗ технологисем пур ҫӗре те ҫавӑрса илчӗҫ. Ӗлӗкхилле хут ҫине пичетленӗ кӗнекене тытса пӑхас текенсем сахаллансах пыраҫҫӗ. Апла пулин те вулас туртӑм чакман-ха. Кӗнекесем халь телефон, планшет, компьютер тата ытти ятарлӑ электронлӑ вулавӑш хатӗрӗсем ҫинче вырнаҫаҫҫӗ. Апла пулсан кӗнеке кӑларакансен малашне пурнӑҫ улшӑнӑвне йышӑнма тивӗ. Кунта килнӗ ҫынсем хӑйсен чи лайӑх кӗнекисене илсе килчӗҫ, выставка туса кӑтартрӗҫ ӗнтӗ. Ҫав кӗнекесене кунта пирӗн наци библиотекине кунта парнелесе хӑварчӗҫ ӗнтӗ. Чӑнах та пӗр-пӗринчен вӗренмелли питӗ нумай. Кашни республикӑра хӑйне евӗр питӗ паха опыт пур. Эпир ҫавна мӗнле калас ӗнтӗ пӗтӗмлетсе хамӑр куҫпа курса, алпа тытса куратпӑр кӗнекесене, вара пирӗн малашнехи ӗҫшӗн питӗ усӑллӑ вӑл. Паянхи куна кӗнеке кӑларас ӗҫ тӑкаклӑ теҫҫӗ вӗсем. Тӑкаклӑ пулин унран вӑл йӳнелмест. Ҫыннӑн пӗр кӗнекешӗн темиҫе 100 тенкӗ таран кӑларса хума тивет. Ҫавӑнпа та ассоциацин тӗллевӗ кӗнеке кӑларакансене пӗрлештерсе хӑйсене валлиех патшалӑх шайӗнче кӗнеке кӑларма тивӗҫлӗ условисем туса парасси, вулакан патне пахалӑхлӑха ҫухатмасӑр ҫитересси, вӗсене тивӗҫлӗ чун апачӗпе тивӗҫтересси. Сӑмахран, ассоциаци кӗнеке кӑларас ӗҫри патшалӑхӑн хӑш-пӗр саккунӗсене улӑштарма тата ҫемҫетме сӗнет. Йывӑр налук саккунӗсене пула кӗнеке хакланса каять тет вӑл. Ҫавӑнпа ӑна илекен те сахал. Кун пек семинарсем ҫултан-ҫул кашни наци регионӗнче иртеҫҫӗ е пачах ҫӗршыв тулашӗнче. Ҫавӑнпа пӗр-пӗринчен вӗренмелли тупӑнсах пырать. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.